oiboire ekirakoegwa erieta nigo agosasokirwa amoni amate kerekende nigekororokana buna na maseseni umwana akoegwa korwa ase chisokoro onye esokoro olingo omuya nabo ekunyarikana umwana oiboire nakorokwa erieta liaye agwechimbwa chiesokoro eyo abagaka basangire n'Ensoko TV nigo bakoerera buna amarieta ande nabo agotigwa isiko korengana buna baria bare korokwa amarieta ayo tibarenge baikirano Morikito Vincent Monda nigagotoerera asubwagare buna omwana oiboirwe agwasimulirwa Egesaku kia Mwamugusi gosenende tokorokwa abagusi ntobwate enchara ya bene yoko omwana oiboirwe erieta amarieta ande nabare kogenda korengana n'echingaki amo n'ebiro n'omoyega omonene okwariganiwa n'amatenene mengo amo n'otenyo n'abagaka b'egekoro nigo bakoyoroka owasimoria omwana oyo maekoro obwasimurigwa nontagete toigwane buyanga bono n'erieta omwana akorigirigwa kero omwana oyo agocha korokwa erieta takorieta batari kuri kende iyo barenge kurangiria abantu bekinywa ngabo gekora bamanyite nga rene roto byarengange bitatu mu kirega kwa kyabo umuntu uja witega kwa usangi urire ndagera yo mwana uyu kana kumwiterega kwa mwana akinye motwe yo gusange ndagera nkwiranirira bare okwana n'erieta abaibori nabo bakorete erieta ririrwa tobwa amate n'abantu babo egekoreke gwekabonoiga nabo kereigo erieta eri bako omwana na tani umwana yamate yaye amone chingikero cy'omugusi bono bakumutura umwana uyu cyaka kwa abantu baja gukwa n'irieta n'ingoto kumuruka onye n'umwana umumura marieta narengo osabantu mbaro buna bono bakwita bakuru barenga abaya bakuru kwirieta batura umwana w'ingoto kumuruka bono sita batura mangi tukumuruka umwana tabikonyegera nanyigera twacha n'ingoto kumuruka nyambuga tali gwasimo taikonyegera ingoto kumuruka bacha ria marieta aringe gusi barangiri no nyanja eso mwana wasimurira urukwirieteri abantu bairiata bate umwana wanjirieteri kando n'erieta riri omwana asimuriwe naende nabakogombigwa marieta ande abwatesia riri airwe umwana kararinge gwasimurigwa ngocharinge naenda onyora amarieta ande akomentu n'erieta riri gwasimurigwa ngonyora aringe rieta kurwase iboire nabyo kunyareka n'omuntu bumuchi oyo narenga orro okwete nekiagara konyora erieta rite igusira kurwe kinyoro tikoirorirwa orukwe erieta erio kurugiga abu naende ngochara kakwenda bungina rume nabungina rume naranko gwa erieta orro akogombiguria bungina rume na riri ndirarro naende erieta rinendero rie kinyoro omuntu akwete kinyoro aho monene ulingi bwenge nkingiya nere ngwasimurigwa omonyegoyo bo gwasimuria no erieta rikwogererwa rigenderere gochase ebyare goseria tigwa isiko na gusira abantu bari mabate korokwa marieta bana baiburu no baraiburwe onye omuntu yogweng'endete onye olingo omwiti olingo mokonyi ebibe bana bari korokurieta ri bari batanga mokumuruka omwana erieta eri gagukikoba obuno omuntu erieta riri omoikori okumubwatia agikobweka n'omuntu ori abo musariku ono gyokonyora abantu bana marieta aba agusira ase ekinyoro ase eng'encho ng'a igarenga omobita korokwa erieta chingaki omwana akoegwa erieta aiga no gosemeria kwae koberete oyo noro omochakano gwokorosio oboroso nabo igo baria baraba abasani bae kagokina inche Vincent Monda ime yomochio Nyamira.